J'arrive, Matt. Ouais, je cache. Tu dois arriver là. Là, joue. T'as vu ta place, Matt. Dans le match, ça fait goal. Ton partenaire ici, tu mets le ballon là. Ça fait goal déjà. Je t'ai déjà dit, ici, je vais venir ici, il faut savoir jouer un peu de pied, nous. Hein. Si tu dois faire chaque fois des erreurs comme ça, c'est la merde pour nous. Hein. Allez, on reprend ça. Reste concentré, laisse le compte tranquille. Reste concentré sur la pointe des pieds, maintenant, Matt.